Маршалла ду массаьрга а. Доьхка кхаьчна топ санна, тхайн даьржина елар хорший а дерзош, Галай-чӀожий хьаладахара тхо, Велах олучу метте. Бай тӀехь бина Ӏахар санна, экаме волчунна гӀалакх санна беха хета там бу хӀара некъ. Амма моза тӀехь ийза накхаш санна, тхо марзделла кху лаьмнашка. Таханенна аьлла дӀайовзуьйту юьхьар йиллина тема, иза Ӏеса дин долчу заманчохь адамо Ӏибадат деш хилла йолу Тушуре олучу хӀуьппалган тӀе экспедици яр ду. Ялхара кхаччалц машинахь схьа а даьхкина, цигара схьа гӀаш Велах чу довлуш, тхан тергамо лецира шиъ маьлхан каш, Ӏилманчаш дольменаш олу кхарах. ХӀара-м конусообразно йина ма ю хӀара. Ну, арашта, цо ду. Эцам тарин. Аллаху акбар, и даьӀахкаш. И ма къаьхьа де ду. Чувала мега хеза? Билггала хӀо даьӀахкан терахь хоийла дац, амма церан цу хила ата яларо жамӀ до масех эзар шо хиг хилар. Дольменаш уьш эсалш ю мацах цкъа хиллачу культурин. Археологийн синтем байина къайле лоруш ю иза. Масех эзар шо хьалха цу заманчохь даьхначу къаьмнийн кешнаш хилла хӀорш. Кхана тӀехь цхьа а тайпа йоза ца хиларо вайн дуьтург барт хаза къамел бен дац. Цигара схьа бен хоийла дац вайн церан истори а, церан мотт а, я цу адамийн кхоллам а. Хетарехь хезар, оцу тӀе вуьлхур вон цара велларг вуй, хӀа? А? Оцу тӀе вуьлуш хилла хир ву, а потом. Дакъа тӀе йоцу меттиг ма ю и? Шуьйра хилла хир ма ю иза, а? Жертвоприношенеш, яа ма Ӏуьйраш меттиг хилла хир ю и? А, хӀа. ХӀа, цунна оьшуш бу. ХьайгӀан яц, хьайгӀан чохь. Вай хӀинца Вийлах ойла йистехь ду. Эццахь цхьа йиъ-пхиъ бӀе метр дехьа ю вайн Вийлах. Иштта цигара ялхара чу а диссина, ялхара хьадаьхкина ду вай эццахь. Цхьа тайш ду-кх цигахь некъ алам, некъ бац и. ХӀинца вай йо меттиг йоккху Вийлах тӀекхаьчна йоккху сехьа ойла йистехь, хӀара ши каш ду, хьалха заманахь дина хӀинца полуподземный склеп олу кхунах, мел кашнаш ду хӀорш. ХӀинца хӀокху кепара кешнаш Галанчожский районехь башха дукха дац. ХӀинца Нашхахь цхьаъ ду, кху сехьа ваьлча жимма хьо дегӀан мел волу иштта алсам ду хӀорш. Кху ялхарахь хӀинца хӀара ши каш а ду, вайн билгалдаьлла иштта хӀокху кепара. Аьккхахь цхьаъ-шиъ ду хӀорш дисина. Хьалха заманчохь мел алсам хиллачух тера ду хӀорш дан. ТӀаккха маьржахь ду, шиъ-кхоъ, дегӀан мел волу ЦӀечу аьхкехь, Хайхахь, цигахь алсамо ду. Но йоккху сехьа Нашхий, кху гондахь йолчухь, иштта хӀокху кепара мел кешнаш кӀезиг ду. Ас ма-аллара, ТӀийстахь цхьаъ ду, хӀинца кхузахь хӀара шиъ ду. ХӀорш вуно шира заманчохь дина кешнаш ду хӀорш. Кхуза хӀинца яра ялхара чу йогӀуш, ялхарой мохк бу хӀара, Вийлах, кхуза Ӏийнаш санна, тӀаьхьо Ӏийнаш аьккхий тайпана нах бу. Ширачу дийцарш хьадийцарехь, аса историкаш хьабахарехь, хьалха, аса аьккхал хьалха ЦӀеси олуш долу тайпа Ӏийна аьлла ду кху Вийлахахь, ялхарахь Ӏийна ЦӀеси, аса Мозаркъа олуш йолу, аьккха чохь йолуш меттехь, иштта кхузахь и тайпана нах Ӏийна аьлла ду. ТӀаккха хӀинца ша ялхара чохь, Вийлах чохь, аса ялхарахь юкъа вай реестр юкъа а йолуш шиъ пещерный город аьлла, хьехаш йолуш, иштта хьалха заманчу аса хьехаш чу бохкуш и нах хилла меттигаш. ТӀаккха и санна, цаьрца цхьаьна цхьана могӀара дӀаязъе, дӀахӀотте мегар долуш, пещерный город, Вийлахский пещерный город аьлла цӀе а тиллина юкъа гӀитта мегар долуш, иштта хьехий, иштта шорта хьехаш йолуш, 18 ю моьтту суна иштта меттиг цигахь. ТӀаккха дукха хьолехь гуттар хьалхалера болх бу-кх хӀинца хьехаш чу декъий ахь дахкарий, иштта хӀара болхий. ХӀокху цхьаьна чохь елхало берийн а, баккхийчерийн а даьӀахкаш. Вайна го мел цӀена йисна цергаш а. Хетарехь кху чохь дикка археологийн болх оьшура. ХӀунда аьлча замано тӀох-тӀехула тӀе а душ, латтах масех гӀатале йина. Вайна тӀехьажарехь хоийла дац кху чохь маса адаман даьӀахк ю. ХӀинца йоккху чохь, вай чу даханчу каш чохь, чу хьаьжчу каш чохь вайна, аса баккхийчу нехан даьӀахкаш ю, адамийн даьӀахкаш баккхий. Цаьрца цхьатера юй теша аьлча, берийн даьӀахкаш карайо кхузахь. ТӀаккха хьагарехь, хӀинца кху лам чохь унагӀа цӀена, кхуза Ӏийна нах могуш, иштта а, вуьшта а аьлла, алам олу, делахь а, берийн даларш алсам хиллачух тера ду-кх кхузахь ламанца. Цхьацца бахьанаш гуш хилар ду-кх церан Ӏийна доьдий, я боьхачу хӀумано катухий, я цхьацца цамгар лоций. ХӀинца йоккху каш чохь, вай чу даханчу каш чохь берийн даьӀахкаш ю шорта. ТӀаккха хӀинца, даже хӀинца иштта аса дӀабоьдуш болу тархаш юкъехь, и гроташ ю йина шорта, цигахь, Вийлах чохь, берийн отдельно шайна йина кегий гроташ яц, уьш юкъа берийн даьӀахкаш йолуш чохь дуккха. Иштта хӀума ду кхузахь. ХӀинца иштта дӀа ахь волавелча, хӀинца дӀога бухахь дуккха тархаш ю, тархаш ю, тархаш бухалахь, хӀора тарх бухалахь аьлча санна, и маьлхан кешнаш ду, гротовый. ТӀаккха хӀинца и дӀо тӀехьа, иштта хьо дӀа чу а воьссина, хьалаваьлча, дӀо бахьа меттехьа, цигахь хилларг билгал хӀун хилла ала хуур дац тахана, цхьа талламаш ца бича, цхьа шен цхьа специалист балийна тӀе. ТӀулгех бина лами болуш, тарх буьххье хьалаболуш лами бу цигахь. Цу буьххьа меттехьа даккхий пенаш ду иза санна. ТӀаккха цу уллехь хи а ца карийна суна, сой, Умхаев Шамал, Умхаев Хьамзат, тхо иштта цкъа-шозза дахана хилла цу тӀе. Селинг ю цу тӀехь шиъ. ТӀаккха цу меттиган гондахь дехьа чу, сехьа чу, иштта и маьлхан кешнаш ду цигахь, и меттиг дӀалаьцна. Суна цхьа культовый меттиг ша иза ца хиллехь, иштта и ойла кхоллаелла-кх сан, талламаш бича билгалдер ду цигахь дерг лелларг. Ну, сан кхоллаелла ойла иштта ю-кх. Кхузара гӀуллакх дӀадаьлчи, тхан экспедицин жима тоба Велаха дӀаяхара. Ламанца даима хуьлуш ду. Хьуна хьайн кера юкъахь Ӏуьллуш санна улле хетийла меттиг шиъ-кхоъ чаккхарма некъ бан безаш. Серлонан законаш Ӏамаде, физикан цхьа дакъа лоруш ду иза. Кхачи вара? И до хьагуш, гуьна иштта? ХӀа, я. И хьагуш, и туш вара юкъа. ХӀинца тӀеяллеш бу памятник, шен заманчохь тӀехь талламаш а бина ву, морковница цара иштта бинаш белхаш тӀехь билгал а яьккхина. ТӀаккха 9-10 век нашей эры аьлла билгал а яьккхина ю кхин цӀе лаьтташ йолу памятник Вагине Тушоли. ТӀаккха йоккха кепара хӀума маьлхан йистехь а хилла, мӀайстахь цхьана хьех чохь хӀинца а йолуш ю. Иштта хӀара санна яц, цхьа жимма кхечу кепара йина и. ТӀаккха малхбузехь Ӏаш болу вай лулахой, вежарий, гӀалгӀай, цара и дин, бусалба дин тӀаьхьо эцаре терра, церан хӀинца Ӏеса динца доьзна долу хӀумаш дуккха а алсам дисна. ХӀинца и Тушола лаьцна хӀумаш церан алсам ду. ТӀаккха хӀинца гӀараваьлла вовзаш волу церан яздархо Идрис Базоркинца яздина «Испокон веков» книжка тӀехь а цунах лаьцна дика яздина доккха хӀума а ду. ТӀаккха хӀинца цхьаболчарна дезахь а, ца дезахь а, лелла хӀумаш ду-кх уьш цхьана заман чохь. ТӀаккха хӀинца йоккха лом царна дӀа эццайолуш йоккха хьех ю. ТӀаккха иза хӀинца ас Ӏилманчаш ма-дийццара, кху тӀебаьхкина, кхечахьа тӀебаьхкинчарна иштта шайн буьйса яккха, иштта цхьа совца меттиг хиллачух тера ду, хьан дийцарехь, кхуза Ӏийначу наха дийцарехь. Иштта жима де а тарх цхьаьна хьо дӀаволавелча, 18 маьлхан каш хилла, иштта и гротовой, иштта могильникаш цигахь. Хьагарехь уьш хӀинца тӀаьхьо баккхийчу наха олура, тӀаьхьо кешнаш хилла уьш, гуттар хьалха иштта нах чохь Ӏаш хилла аьлла ду. ТӀаккха хӀинца оцу кепара гротовой могильникаш кху Галанчожский районехь бен дехьа гина а яц вайна, тосийла а яц. Дуьххьара и санна гротовой могильникаш суна ЧӀармаха гина, но чӀархарнашший, кхузарнашший юкъахь башхалла йолуш ю. Башхалла хӀун ю хьуна аьлча, хӀинца кхузахь еш, ялхарахь еш, уьш тӀаьхьо яхана билгалонаш ю-кх церан, хӀунда аьлча цу тӀаьхьа бина болу болх буй, чӀогӀа леррина хилла, тӀаккха и болх беш заман чохь цаьргахь хилла болу гӀирс уже дика хиллал билгалонаш ю, гондахь орнамент еш, цхьа чӀогӀа леррина бина болх бу. Иштта хьо чу а ваьлча, чохь цхьа поднаш санна, иштта лекхо меттиг йолуш, шиъ-кхоъ уровенаш йолуш, ткъа йоккха цхьа арка а ваьлча, 1 метр хилла углубление. Цу тӀехьа чохь иштта кхоъ, иштта вход йолуш, иштта меттигаш ю кхузахь. Цхьа ша кепара меттиг ю кхара, хӀинца хӀара Велаха хӀинццалц гайтина а яц телевизор чохь хӀинца, кху меттиг тӀебахка некъ ца хиларе терра, кху меттиге са а туьйсуш, Ӏаш, Ӏийна дуккха нах хир бу, Дала мукъалахь, царна доккха совгӀат хир ду кхара. ХӀинца кхузахь, хӀинца лаьмнаш царна дуккха хӀун сурт го хьуна аьлча, кхуза кху ломаца ду и дехьа, хьо дӀавахханчохь. Иштта дӀалаьцча, хӀинца эца дегӀа доьлча гур ду вайна. Иштта дохкуш и гротовой захороненеш, и солнечный могильникаш ю дуккха а, уллехь иштта цхьа ах метрий, 1 метрий чу а эхкина йитина а ю. Хьагарехь яккха а йолийна, юкъах йитина ю-кх уьш. ХӀинца и дӀога а йолу вайна, и дӀога хьадогӀуш гуш ю вайна. Йоккха ломаца иштта дӀадуьйладелча, масийтта гур ю вайна уьш хӀинца. Яккха а йолаелла, иштта йитина ю-кх уьш, цхьацца бахьанца юкъах бисина хир бу-кх церан болх. Вай къам Казахстанера цӀа эха дуьйладелчу муьрехь гӀарабевлла Ӏилманчийн тоба кхиийвелира вайна. Цара бинчу талламаш тӀехь хьахийна бу Тушолин хӀоллам. Ӏилманчаша билгалдийриг 9-гӀий, 10-гӀий бӀешо ду. Амма тхуна тӀаьхьо делделлачу суьрто шеко кхоллайолуьйту ВелагӀа шен заманахь Ӏадатий туш хилла лаьттина хилар. Тушола цӀуладина Ӏибадат даран а, дуьххьара бӀаьстенца охана дале хьалха гӀурба даран а хӀоллам бу. Ӏилманчаша схьадийцарехь, цхьацца даздарш а, дехаран кепаш лелош хилла кхунна уллохь. ТӀаьхьо кхуза Ӏийнарш аьккхий тайпана нах бу. Цхьана заманчохь иштта цӀе Ӏийна олий дуьйцу, историкаш, баккхийчу наха. ТӀаккха кхузахь кхин хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца вай тахана кху Захкара Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, иштта Вийлах гайтина а яцара вай, цкъа делахь, шолгӀа делахь, кхузахь хӀинца йолу цхьайолу меттигаш. ХӀинца цу букъа тӀехь хьагуш йолура, тӀулгех йина йолура памятник эр ду-кх вай кхунах. Хьалха заман чохь иштта богиня земледелия и плодородия Тушоли олуш хилла баха. Цуннин иштта ю боху кхара холлам. Иштта нах тӀе а оьхуш дегӀаре. ТӀаккха хьалха заман чохь, гуттар хьалха заман чохь апрель баттах Тушола бутт олуш хилла аьлла ду, вай цхьаболчу Ӏилманчаша дуьйцуш. БӀаьстенан дуьххьара бутт, тӀаьххьара кӀиран де аьлла ду-кх и. Иштта и цу дийнахь даздеш хилла аьлла Тушоли. ТӀаккха хӀинца и удод олуш цхьа олхазар ду-кх, вай Тушола котам олу цунах. ТӀаккха иштта и хьайогӀу хан ю баха-кх и. Иза цо иштта нахе ма е аьлла, иштта и цуьнан тӀекховдар дихкина а долуш, иштта цхьа мел а сий деш хӀума хилла баха иза. Ткъа меттиг хьалабовла йоккха памятник йолчохь, хӀара елахь хӀинца кхечу меттигашкахь кхечахь йолчохь, иштта туба йой, я бежан йой, я уьстагӀ дой, иштта цхьа жертвоприношение ду-кх вай, сагӀа а доккхий, иштта и хӀума а дой. ТӀаккха оагӀон далахь, и де тӀедеанчу волу тӀехь, и де тӀехдаьлча бен дӀа а ца доладеш, цу дийнахь иштта дуьххьара нохь лаьтта а кхоччуш, иштта и хӀума хилла баха. Ткъа иштта цу заман чохь лелла хӀумаш ду-кх хӀорш. Хетарехь, таханенна аьлла билгалйина Ӏалашо йирзина хир яра, тхайн сица долу хаа лаараш сада ца девллехь. Геннахь Кериман гӀала юххехула лелаш масарш яйра тхуна. Церан терго еш лаьтташ ойла хилийта тхан цу тӀе а дахана и меттиг тала. Бакъдолуш некъ аччех бац, ши чаккхарма Ӏин чу дуьсуш, юха хьаладовгӀуш, тархах тислуш, тӀулгаш тӀехь шерш, делахь а тхуна ган язделлачо яйира лайна хало. Жима ю и, хӀа, хьех жима ю. ХӀара цхьа чуьра хилла хьуна. Хьажа, иза хьажа сквозной. Уникальный хӀума ду кхузахь дика. ХӀара дӀа мел йогӀу открытие ю. Дела юкъ. ХӀокхо ма гойту, талламаш бина ца хилар ГаланчӀожахь. Иза хьажа вайшинна гина йоцу аьрка. Йо, хаза йола. И вайшинна гина яц. И гина яц, кхуза хьавеъча. И дона гера вайн гуш. ВийлагӀ-Юрт лаьттинчу тӀедоьлхуш ду тхо. Ламаз де да дац, оцу сохьта малх лома баххех хьекхалой къайлабовлу. Гена мел довлу тхуна делло Ӏаламат инзаре сурт. Хьехлуш тархца нисса йоьттина Ӏер-дахархо тӀехь цхьана хӀусам. Цу уллехь ю Кериман гӀала а. Баккхийчара схьадийцарехь, кхузахь масех бӀе шо хьалха цӀесий тайпанах нах Ӏийна. Цхьацца чӀираш юкъе а йоьлла, боха безна бу уьш. Дуьххьал уьш охьахевшина меттиг МозаргӀ ю аьлла ду. Цигара 1457-чу шарахь ВийлагӀ дехьа бевлла хилла бу уьш. Кху меттигца доьзна дукха шира дийцарш ду. Мацах цкъа аьккхахь вехаш, чоьпалган гӀараш бохуш, цхьа хьола да хилла. Цунна езаелла хилла ВийлагӀара цӀесех йолу 12 вешин йиша. Шина тайпана юкъе йоьлла цхьацца чӀираш бахьана долуш и загӀало къобал хила йиш йолуш ца хилла. Шеца иттех бахьо а валош, теш-бехк цхьа оцу 12 вешин йиша лачкъо Ӏалашоне эцна хилла цо. Шена ка даьлла аьлла хеттначохь мох-орца дечу йишин гӀовгӀа а хезна, вежарий семо ян боьлла. Эццахь латарш хилла олу церан, цу вовшахтасаларшкахь и чоьпалган гӀараш а вен а вуьйш. Шира дийцарш дӀахьулдина хӀара лаьмнаш. Зама луьра хилла ца Ӏаш адамаш а хилла буьрса. Тхайн некъа бохаллехь тхуна делделира дукха Ӏаламате тамашийна сурт. Лакхара чу хьаьжча, чӀегӀадган бенаш санна тархах яьхна хьехаш. Церан дукхалло Ӏада вай вуьту. Лекхахь, лохахь, тӀох-тӀохула, чугӀул нартолаш йолуш, дуьхьал пен боьттина, вовшийн чучча неӀарш йолуш. ХӀара меттиг тала кӀеззиг хан ца еза. Кхин хӀумма а дацахь а, хӀора вай къоман эсаллин чоте эцаро а бахьар бу шортта Ӏилманийн белхаш. Дехьара Ӏамкъара кхоьрга хьайогӀуш йолу тача йолчу агӀор охьадогӀуш ду вай йоккха тарх царний. Вай охьадахкар Ӏалашо хӀинца тӀелаьцна йолу тарх яра. Суна цхьа ши шо хьалха иштта цхьа турмал царний хьалахьаьжча цигахь иштта мел кешнаш гине цу тӀедогӀуш дара вай. Ткъа хӀинца йоккха букъа тӀехь хӀокху тархашца вайна вуно чӀогӀа дукха барам чот йоцуш эр ду-кх вай мел кешнашкара ди. Уьш кхуза Ӏийначу нахана ма йовзуш ю, хӀара меттигаш йовзар йитина, и меттигаш йовзуш хилар ю царна. ХӀинца заповедникехь цхьана меттехь хьахийна яцара кхара И дӀогахь ялхарахь йолу Песчаный город 1, 2, и шиъ ю вай чӀогӀа на слуху юьйцуш, тӀе нах оьхуш хӀинца некъаш даьхначул тӀаьхьа. ХӀара меттиг цхьана дена ю яц хиъна дацара хӀинца заповедникехь, комитет по охране памятников цигахь бан ас. Кхузахь дика къаьхьа де ду. ХӀинца Астарх-Сани мел кӀезга лахара 200 каш ду. ХӀара ма-дарра дийцича тахана открытие ю ала мегар ду, хӀунда аьлча и дӀогахь ялхарахь ерг санна, пещерный город, Вилхский пещерный город аьлла, полностью цхьа комплекс юкъа гӀитта мегар долуш, реестр юкъа гӀитта мегар долуш. Иштта меттиг ю хӀара. ХӀинццалца и дӀогахь лакха тӀе юрт йолуш тӀехула и богиня Тушоли и памятник йолчуьнга уже доьалгӀа, пхоьалгӀа даьхкина ду вай. Цу тӀе дуьххьара веача, и талламаш дина, цу тӀехула и 18 хьехха, уьш юй хууш, иза билгалъяхна яра, гротовый могильник чу цу тӀехь еш. Ну, хӀорш ю, хӀорш цхьана меттехь я хьахийна, я юьйцуш хеза а яцара, кхузахь дерг, ас иза хьалха ма-аллара, къаьхьа де ду-кх, 200 герга гротовый могильник ю-кх кхузахь. ХӀара вуно чӀогӀа йоккха целый комплекс ю-кх. ХӀинца чӀармаханнаг яц оццул йоккха цхьана меттехь гулъелларг. ХӀинца кхузахь чӀармах шайга йицъеш, оккхул дукха кешнаш ду-кх цхьана меттехь. Шорта кхузахь цхьана заманчохь нах Ӏер, бахар, билгалонаш ю-кх хӀорш. Вуно шира заманахь лелла болх бу-кх цу дехьа вайн гуш берг. Шен заманчохь хӀокху лаьмнашна дуккха а юкъараллин а, я мехалчу бахаман кхиаран а тӀегӀанаш йайна. Ӏеса дин, керстаналла, бусулбалла. Оцу хиламийн тоьшалла хӀокху вайна схьагучу шира кешнашца а, хьехашца а, эсалашца а ду. Хьехачохь адаман дӀадолоран кеп 5000 шарера схьаю аьлла тӀечӀагӀдина ду Ӏилманчаша. Ткъа и санна йолу хьехаш велахь хӀорда хила лаьтта. ХӀара санна дерриг талла а, хаа а оьшур вайн кегийрхошна юкъахь Ӏилманчаш, археологаш, генеалогаш, историкаш. Кхечу махка оьхуш диссертацеш а ца язъеш, вай вешан юуш кхуза лаьмнашка схьавеачхьана, мехаш ловза а еш. Тамашийна дерг ду цу даьӀахкашна тӀе экха ца кховдар. Амма цхьайолчу меттехь го адаман вандализм. Хьехаш чу цӀераш а туьйсуш, ягийна даьӀахкаш, белшаш хедийна чарташ ду, жӀараш охьахӀиттина хаало, шира кешнаш чуьра аракхиссина даьӀахкаш ю. ДӀа ойла йича, ламанан экха оьздох карадо адамалла а. ВелгӀара дӀа кхин цхьаъ чаккхарман некъ бира оха деллачу суьртех шовкъ лоьцуш. Нашхара гӀараяьлла йолу нартол юьйцуш дара-кх вай хӀинццалц. Амма ялхарара хӀокху тайпа дукха адаман куьг хаадаланза, Ӏаламо ша кхоьллина йолу нартолин дукхалла елаелира тхуна. Делахь, ма доккха хӀума догӀу. Ахьа мел гена, мел лекха йолу лам чохь адам кхаьчна хир дац кхуза аьлла, метте хьо вахана дӀакхаьчча, адам Ӏер лараш карайо кхузахь. ХӀинца йо баьхьа меттехь мел кешнаш ду. ХӀан меттиг тӀехь и дӀогахь кхузахь иштта дуьхьал доьттина пенаш долуш цхьа гӀишлош лаьттина, хьагарехь йолуш, цхьа цу заманчохь Далла гӀуллакх деш меттигаш хиллачух тера ду, хӀунда аьлча адам Ӏен меттиг яцара, уллехь хи а дац кхуза. И гондахь оцу чохь цхьа 200 герга мелхкаш ду, йокъа агӀо шадерг мелхкаш ду, эзде а чохь а ваьш, даьӀахкаш йолуш кешнаш ду. ТӀаккха цхьа шакепара яккхий хьехаш ю кхузахь. Вай цӀенон ма яккхара, йиъ ков яхана неӀарш йолуш. ХӀара тамашийна болх бу кхузахь берг. ХӀинццалц кхуза кхаьчна дацара, тахана Дала дина кхуза. Алхьамдулиллах. ХӀинца Дала мукъалахь, де а буьйса а доккхуш, иштта юха а догӀуш, кхузахь талламаш бан меттиг ю-кх шорта. ХӀара хӀинццалц ю яц хиъна яцара. ХӀинца и дехьа, и дӀогахь кхаьчча, цигахь цец юьйлуш даьхка вай. Хьажахьа кхузахь дерг хӀара гина дац вайна хиъна дац кхир бохуш. ХӀинца кхузахь иза болх бу. Кхин дехьа хӀун ду ца хаьа, кхин дехьа хила тарло иштта. Алхьамдулиллах, ког дӀа мел боккху а гучуйвлуш вай исторический памятникаш ю кхузахь. Галанчожский районан юккъера Ялхара мохк, ялхарой мохк бу, иштта ялхарой мохк чу юкъайогӀуш йолу, ВийлгӀа олуш йолу юьртана иштта лахахьа, Ӏамкъара Кхоьрге доьдуш долу аса некъа тачина иштта цу улле гӀерташ ду-кх вай. Кху тӀехь хӀинца и дӀогара ахьа волавелча цхьа километр хиллал йолу меттигаш шадерг а мелхкаш, гӀишло лаьттина меттигаш ю-кх хӀорш. Иштта, Дала мукъалахь, хӀинца кху тӀехь талламаш беш, иштта къахьоьгур ду-кх кху агӀор. ВелгӀа тамашийна меттиг ю. Тхайца кху меттиган верасийн тешаш ца хиларо мелла а хаамаш къовсийна бо тхан. Кхузара охьадаьллачу адамийн тӀаьхьене ла а дугӀуш, шолгӀа декъахь кхуза дахкар Ӏалашоне дуьллу. Шайна кхунах хууш долчунна мало яй шу а ма Ӏе. Дала мукъалахь, динийн мел дели хӀара санна йолу меттиган хӀолламаш схьабелла жигара дер ду вайна, цу тӀехь къахьоьгуш хезар бу. ХӀара санна долчунна тӀебогӀуш некъ ца хилчий, дукха хӀуманна аьтто боьхку, амма вай тешна ду иза а кеста дӀадерг хиларехь.